Абу СаӀидо боху, Делан Элчано олуш хезира шена, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من مسلم يدعو الله بدعوة». Цхьа бусалба стаг вац хьуна, цо доӀа дича, «إلا أعطاه الله», Дала цунна луш ю бен, кхаанах цхьаъ. Или цуьнан доӀанна жоп ло, цо доьхуш дерг дӀало цунна, или къематдийнахь дуьйна, цо дина долчу доӀанна дуьхьал цунна луъург ло. КхозлагӀа гечдо, вонах хьалаваккха. Цхьа а вай деш долу доӀа дуй, и тесна дуьтуш вац Дела тӀаккха. ТӀаккха Элчан асхьабаша элира: «Я РасулаллахӀ, тӀаккха дуккха а дай шаьш и доӀа?» аьлча, тӀаккха Делан Элчано элира: «الله أكثر». Аша дуккха а мел до, Дала дуккха а шуна лур-м ду. Ну, иногда Дала ахь доьхуш долу хӀума дуй, хьуна ца дала там бу, хьоьх къинхетам бина. Муха, масала? Масала, дуьйна бер ду, 8 шо кхаьчча хуьлий, 6 шо кхаьчча бер ду. Цо хьоьга, масала, хьан хен тӀехь тапаш хьало боху хьоьга, хьайоьху цо и. Или дуьйна цхьа лезий ду, Ӏуьллуш, или тукар ду, или урс ду, хьало боху хьоьга цо. Ахь цунна и ца ло-кх, хӀун бахьана долуш ца ло ахь цунна? Цуьнах къинхетам бина. ХӀунда аьлча цо шен зере ма ду, ахь тапаш дӀалахь цо и лаг тӀе таӀадахь, ша хӀаллак вуьйр ву цо, лезий ахь дӀалахь шена чо вуьйр ву цо, хадор ву цо ша. То есть, ца ло-кх ахь цунна, цо оцу хӀумано и хӀаллак вуьйр волу дела. Иштта Дала хьуна иногда ахь доьхуш дерг ца ло, ша делча оцу хӀумано хӀаллак вуьйр волу дела. Шена и хаа дела. Иштта Дала ца ло-кх хьуна. Но хӀун хаа деза аьлча, ахь дина долчу оцу доӀана Дала цхьа дуьхьал бекхам болуш хьо ца вуьту хаа деза-кх хьуна. Веза хилла волу Дала ша декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.